Sarnani bagwi bono jora yapharjago. Khakchangsa MLA borom gwnang Biswajit Koloi. Tai manjaknai joto, joto maximum no leader. District ni secretary borom gwnang Rajesh Debbarma no bo body manijak tei sinimung rwnai. Hingke chwng kok puila ono khna lainai. Chini Tipra Motha Block Committee ni president, advisor committee ni phaisok phaijak chini borom gwnangjwk Kajoli Rani Debbarma bono bo haino bini manijak achukthai achuknani bagwi bono bo jora yapharjago. Tei IPFT tinjon bini kaisa kok sa phainani panda hwnwi. Tei khnai, o pandani nokha, bo kok kaisa sawi o pandano tengnani kok kaisa bai phainani borok mung sajak phano, mung sajak phano khata nadi, ino chwng Ideology, buma borom, joto chwng nok nogo thangwi borok bai communication, kaham communication lagwi. Bai, chini media rokno tini 3 tarik Takarjala Community Hall o joint ni kaisa meeting, oro chini IPFT, Tipra Motha, BJP miliwi no chwng oro meeting khailaikha. Je obo oro phaimanjak phaikha chini District Committee BJP ni borom gwnang Rajesh Debbarma, tei oro phaimanjak phaikha chini Honorable MLA, sorry, MDC, borom gwnang Ganesh, tei phai sok phaikha chini o mondol ni no, 12 Takarjala mondol ni president, tei block committee, block president, tei secretaries rok, tei joto chini Tipra Motha ni, tei IPFT ni division president, block chairman borok phai sok phaikha. Oro amtwi kheno chini oro 15 jona kaisa committee khaijak tongo, je committee kaitham, jeta bodol miliwi 15 jona kaisa committee khaijak tongo, omo chini election committee. Obono twino chwng bwskango bahai khe samung khailainai. Oro karon chwng saimanwi tongo, ba o Takarjala wngkha Tiprasa ni oro so so Tiprasa area. Hwnkhe o jagao chwng kunu sondeho kwrwi tini thangnai Bidhan Sabha no nukkhana Tipra Motha mano prai 32,000, BJP, IPFT mano prai 2200, hwnkhe opposition bolte CPM mankha prai 1700. That means BJP bai Tipra Motha alliance thangkha khe oro baki 1700 se BJP mano srai srai. Hwnkhe 1700 bo tini borok thani kunu kebo kwrwi, oro opposition kunu kwrwi, chwng taklai oro highest margin bai highest margin bai o Takarjala o chwng chini East ason, West ni jeta Biplab Kumar Deb ji, bono chwng kwbang khai chwng vote pass khe rohornai. Chini kaisa nasikmung je kendro o thangwi chini je Tiprasaroni o vote magana thangyawi je accord khaimani je Delhi bai, je Delhi sorkar bai chini bubagra je accord khaimani, obono taki taki implementation khainani bagwino chini o tini chaitokmung ebong East asono bo haino hai chini Kumari, chini Maharani Kriti Singh Debbarma no chwng kwbang vote bai pass khainani bagwino chwng jotono chaitok laijak, karon Tripura rajyo duita seat tongo, o duita seat no taklai oitihasik jit chwng rihornai, 4 tarik June no chwng jotono thansa khai holi thanglainai, chwng tabukno srai srai sai rohorjak, ar Tripura rajyo kuno opposition kwrwi tabuk nei bol kwrwi hinkhe chugo, karon tang himla kuno nogonyo, kwbangma borok kwbangma kok sao hai phano taklai joto Tiprasarok BJP ni poddo bubarno chwng guli roknai hinwi chwng chini bubagra chwngno kok rikha, chwng bubagrano commitment rikha. Hambai. Tini mo wngkha chini 12 Takarjala mondol, wngya 12 Bidhan Sabha ni. Tini o Takarjala community hall no tabuk chwng tin doliyo ekta meeting ba panda khainai, tabukno chwng sangothoni boithok khainai ongkhorlaikha. Bwskangni Lok Sabha nirbachon no twinai. Chwng belai kheno tini bai khe duibar achuk laikha. Belai khe chwng khatungjak othoba tongthokjak, chwng khusi bo tongo. Tamni hwnkhe chwng saklainani simi se baki. Taklai oro Poichim asono bachanai kwcham mukhyamantri othoba tabukni candidate borom gwnang Biplab Deb. Haino bo 100% bo vote pass wngnai. Hai phano chwng o jaga Tipra Motha BJP IPFT ni uansukmung khe bwskangni Takarjala, o Takarjala Bidhan Sabha o 60 ta ni bisingo, 60 ta ni bisingo ek number o chwng kwbang margin o kwbang vote rwinai pass khlai chwng phunukna bagwino chwng tini oro chetok laijak, chwng o jaga swmai tang laijak. Aboni bagwino chwng jotono thansa babe chwng tini o samung khailainai, chwng andolon khailainai, chini dabi no, chini sabka sath sabka bikas, je Narendra Modi naharmung, chini bubagrani naharmung, amno twi chwng bwswk himlainai, jotono thansa babe. Aswk hambai.